صفحة مقارن إثيس سنة دايونس هادلي ديونو مسناو سنمكب. Donc Dayonus est eu Sénat dans le cadre de la semaine culturelle amazigh qui s'est déroulée à Ottawa, Gatineau, du 24 au 31 mai. Donc, il y a des conférences à la cérémonie de clôture. Ismis et Maziran entre la gloire du passé et les menaces d'aujourd'hui. C'est une conférence qui s'appelle Azalatas. Nous avons des YouTube à Souali. نبغى نفرس ثونيت مكان اللي يذنا ناس وقاعد يدور حنا ناس موريال ثوالين هنا ان بروغرام والسند لسنن نتمازيغ دي موريال نا دي جورني كولتورال امازيغ à Montréal journée culturelle amazigh pourquoi باش كني نتكتب نيت ايوا كني نسل دايونس دارني surtout ceux qui ont raté la journée culturelle amazigh de la Tunisie تحضرناها اثنين داك مثلنا نورين مريم ولا شغالين في البلد ولا شغالين الولين نزهر بن ويران ولا شغالين في البلد تواليم في 7 ديرني ما نوري تواليم توران جوست ابري ما وسانا كاين دايونس هذه اللي مسكاسين هكذا مثلا نورين مريم كريمه عزوز تروح مالوزمون ساكن تروح مثلا لو حسن الحاج مولا شغالي في اش الحين المغرب مدرسو مادرسي ليبيا مثلا يدير لحو نورمالمون مي لو فيت فار ولا ني بي دايونس كي va représenter la Kabylie la Tamazgha centrale donc c'est que c'est نزل مي السكين دايونس يختارض يون التام ولا في جيرز مليح يسميس لو لي بلاص دو لا كابيلي دون ليسباس امازيغ دوجوردي دونك ذا شو تخدم عطاتي تخدم ذا شو مازال تخدم ça bouillonne partout nous sommes dans un tournant historique les Mazra ça bouge partout la Libye la Tunisie Azawad etc ذا شو زمان تخدم لا كابيلي عاشو لما عطاتي تخدم dans le passé شو مازال تكمل تخدم وكذا سنه aussi دارنا تسميتها كان نسوج دايونس باسكو وين يخدم ناطاس يخدم ناطاس ديجا قبيليت dans le domaine scientifique c'est ce qui est rare l'histoire يورات سلك ماليس l'un des rares ce n'est le seul يقولنا في la Kabylie depuis l'antiquité à السكير donc تاسي يخدم تاسي يخدم لي سيناريو الفيلم سموها محن عندنا نسومه mais qui n'ont jamais été pris en considération la fin toujours الناس ماشي ذاك النية donc donc jamais souffert حاجه وجامي il a eu une reconnaissance اللي ثموت توالي متسكن لي reconnaissance الناس نكون لا دياسبورا كابيل ذاك كندا الملال كمال سبوح كيران بورباع هو كناس نخدم تجميل ام فرحان ازكى اديلين ديون لوتيل bon il y aura un dîner souper conférence débat رقص يعني كنا نخدم من وراء جميل عرضات من وراء كنا نخدم لا ميم شوز دونك وكي كان واش يقول دونك سكير سكام سليدير طويل سريد الدايونس تلغوك وصوال كان ميرث رشيد وزرار ما السلميده كان هذا يقرز الزول في كنت الزول في اللاون في الدرس الفرح النظام قران تزرع مقلا غير انا تيكل تمزور وتدو صغار ثمور ثقي وغريد روحهم السرقاقين الناثي الرشيد ذم كان تمورث القبايل داخل اللي تساعنا بوكال نتمازغه غادي نهضر دا شو يدبوي تمورث القبايل دا شو اذا مزروين تمورث القبايل شو كان هذه شود تمورث نتمازغه مثبون تس الخضار واقي تزوارينو بس بوا سما نهضر في تمازغه ودقراره تمازغه شو غدي يقولان تقولاد تمازيغ داخل نتمازيغ اي غار ساقيت بويا تمورث كي غدي فكان تمورث القبايل بويا دا سنر تجميلت ايوا شو نرد ندم ثمورا نتمازغه يدي فرورين ذيك تمازغه غادي ندم المروك غادي ندم تونس غادي ندم لا ليبيا كينتورا مالنا نو لا موريتاني تيا
جميع يبوين ثيموننت لانديبوندونس ذا ساون ثمثلت جنت مزيغث ثمثلت يزوران ليدونتيتي أنا في بلي تسامورث القبايل إيقاعثفن تسامورث القبايل إيقسوثورن تسامورث القبايل إيقتسناغن ودن قرارة ويظنون لا ذا الكذب شو كان نكني ذا مزروي يغيران دي مزورة أفو منو أفلاصل نزمرا دنينيا فرانسيس ما سمح كان le sort de Tamazgha depuis les indépendances s'est souvent joué en Kabylie. نشتكي فيها ونتفاهمها دا شو كان نروح ديغني ستلقاي دا قمزروينا قمزروي نتمازغا قمزروي نتمورا نتمازغا وذا شو دفكات مرتاقين القبايل هي ما تصور في مية فيها تفضو ذي حريشن ايوا كني نسقم وال مرد دمض اقذوذ من ولا اقذوذ كندي اقذوذ امريكانيين اقذوذ اقبايلين اقذوذ فرنسيس لان تسنات الحوايج ثوذرث بوذوذ يثي السلحوين ثلاث ذمسه ليكونومي ثلاث سرثيث c'est un peu une théorie assez ancienne qui définit l'économique comme étant toujours déterminant dans la vie d'un peuple et le politique souvent comme dominant dans la vie d'un peuple. Et نقيم كذامسا نرد نزوير كذامسا. فيا تزويرة سكرا إمدياثن دولا ثمرة القبائل ذا شو نسوا بالوقت إعدان. En 1783 donc 1783 فقيت سليث يديك شمو ثركين على ثمرتنا ثركين السنة لا غادي يبنو والسنة لا يقر عاما السنة لا يبنو إلا كيما نقرا ساقي باراج نفذ مزروي en 1783 تروحنا الجهة عوضين هذا وين يفناين يعني من قريمة الصوفن أثناوين سقواضيين قالوا وقتا كيف نهضر إوا كني إلا لو باي دو تيتري المدية مدية بوساقي إذا قبيلة راس يفنون ان باراج اون غروند روتوني من زمرا نسميها الساقي ان باراج دونك اون روتوني دو أمكان نوفا مضيق نوفا فنانت قرناس الواد الحام بسيفة مقران دونك أكيد نيغ لا ريجيون المدية فكي سا سباس اون 1783 أتزرم إيفنين لنا ذا شو مي زمرنا خدمنا ذي ثروكيني روحنا بوينتني خدمنا سنة أدرنو غام ديالني أظن قلاق ثمسة بالشتوى 1866 1867 l'hiver 1866 هذه ضروريون اللاز ذا مقران زعما ادني لي با ثمورت ما تهضر في ثمورت الجزائر فو اتر بريدون ادني لي ثمورتنا الجزائر نتورا اللاز ذا مقران يقصاوضن الغاشيه بالوضيات دون لي بلان مدينه الوضيات مع الصبري وذرار اتفضل الوضيات اتفاضي تيزي وزو تصور المال الجزائر كنتورا تصور عنابه تصور الوهران تمتثل الغاشي ذا كلاز نوفا تفوث ثيرا سكواك نتمتثل واذا كيدي يقولان سكفالند واذا كمطلن ستنتن تزرم ثاني صاوض لاز ذا شو يضران ثمورة القبايل الشتوية كيف يدنا هذا ماشي حالا نسلكني ما نسند ولا شاشوثني ديبضن واذا الا نقلوضيات رجولين دار غرصن عشان كانوا تسمتساتنا على ذكلاز إما دروا لنا الغرصن جمعنتن تحرابن فلاسن ثيرا غين وفافا ياكي تفوتاكي كربوني يديروا لنا الغرصن ورثي الطفل هلاك وريموت والقبايل ناسن اكون نجمع لما تعدى الشتوى اشو ديت الدون
تفسوث زمرا دينير أول نير دجان c'est pas raciste, c'est pas une connotation raciste ni subjective ذا وليغ دي قران قارن قوال نسن روح يا عرب على تفسوث c'est venu de ce fait là mais c'est une grandeur ثذا مساثر هذا شوي لأنه شدوت خاطر يفاثني ذا الحال الجاهنا لا نقرص العلا يجي ذا شوت هنا كراد مقرن كراد وين الغلا كيمير ذا شوت ذي نغمان تزهرتني السكواين ذي نغمان ذي رذن الزيت سعون ديال ريزيرف دونك سيتي اون ايكونومي اغرير ستركتوري هذا فل زمرناس الهلاك زمرناس ولا شاشاتني حبسن كتقول تنسن et c'était ces réserves là qui ont permis de sauver des milliers de vies humaines. Et les statistiques de l'époque, je vais vous les donner. Alors, il y avait une population globale de ce qu'on peut appeler aujourd'hui l'espace, donc l'Algérie, l'espace algérien, de 3,5 millions d'habitants. Et au fin, le Meksin a la grande famille, la famille Nagui il y a eu plus de 500 000 personnes qui mourent. On comprend statistiquement que au moins 500 000 autres personnes ont été sauvées. Et c'est l'économie de l'époque qui était structurée comme ça. Il y avait un administrateur, c'est Francis, qui a été Camille Sabatier. Camille Sabatier, qui a fait l'économie, qui a fait il a dit ils avaient leur théorie également, des franciscains, c'était, ils se considéraient comme étant en avance. Ils خدم un recensement, يفرط العقل يتنادي يقليلا ويفعل alors يقليلا dans sa notion de pauvreté. C'est-à-dire, وين نسارا ماضي أكنو يقنع على إيمانيس يكشم ذيغني يكمل باش كدي souffrir un nombre de pauvres. C'est pas normal qu'il n'y ait pas de pauvres en Kabylie dans le sens occidental du terme. Ça, ذا فرانسيس. Il souffre de 17. Même quand ils disent souffre, c'est par rapport à leur notion, c'est-à-dire par rapport aux biens, meubles et immeubles. Mais يقول لهم يستعرف الناس نحسب ذي قليلا دا شو كان يعني ما قليل انت دارت وتسجن لها خاطر امير ذا شو ذا الغلا لقد تصوض الزمور تصوض 30 قليل تصوض كال تسافن ميم وين في حتم الحال دونك السبان كل يوم دا شو السباس وتسجن لها ذي يغلي تنقول تنين أو تزمور تنين أين كنا عيسى دياوي ثم عشتي وراويس تجمع تدار ثلاثين جمعان أسفكن أين كنا إقلاق وكيل s'est entêté il a dit que sur un total de 36 660 habitants il n'avait trouvé que 17 pauvres à sa façon تسمع يقول لنا أكنه نيتوالي بورد امدياتنا كي باش كنا داوضا ريوث نتاليف نقلا مازال كذا مسا هضرات شي طوح فلاس اوتاوا مي سي امبورطون از داوضا شويه اميك كذا مسايا قلنا تقول المسناوني مقران دونيث يشبان كارل ماركس يشبان وياض هذا قول لنا دوغالن خافاكني انه السلحان تاع موسني دوغالن روم ديال القبايل سبا ثم قرانت اتيلي وذلي وذليسي وثنت كتاب يدوران سيني فرنسيسن يقدان قال وقتني كثمورت القبايل داند avec la campagne expéditionnaire française قالنا سنة انوتو et le tourneur
طاس قراون بالك يقذلان في دريساكي فاد اون 3 طون 3 حريشان دريساكي اسمي ايثيد السفران يبغى ثمورث فرنسا لان بدا قارنت مسناوى مقران على ثغران ذا روسيا قرناس ماكسيم كوفاليفسكي اسمي غرا دريساكا ديال طاس الحوايج يوغور تخمي من ياكي نوثني سي مسناوني مقرانا ودوفينا راه كرا تبورث دينا مي غرا دريساكي كتبورث القبائل لا تثبورا اشو يخدم الا بها نوتي اشياس مداكوليس كارل ماركس اسمي في ولا يغراث ولا لي زانوطاسيون مداكولا كينس خاطر قال وقتها كاين كوفاليفسكي مشهور في كارل ماركس اسمي يغرا كارل ماركس يومين وريومين خاطر مثلا ذاك قاشوش دونيت كان مثلا تستعرف كارل ماركس يعرى سامح ذاك ذورار تمورث القبايل نوثنيو تخدزرنا فمورث القبائل تخدزرنا ان بو ليسباس كي نتورا الجيريان كي ايتي اون كولوني فرونسيز دونك اميك ويكي كي سون كولونيزي دملن يوار باين اونتربري ان فواياج كارل ماركس مزوارو يروح على ثمورث القبائل يروح ثمورثنا لا قال كان يروح ديوم بريد اون فيت تيكل تيسناث c'était un voyage parce qu'il faisait à l'époque on conseillait le climat الجزائر يروح على ثمورة الجزائر etc بشكل غادي ذوي مانيس mais c'était la deuxième fois يروح la première fois on n'en parle pas ايوا شو خاطر في كل تمزلو يروح في ذم سايقين ثمورة القبائل يقوفا قذلي سايقين انوطو لو تورنو Il voulait prouver à lui-même, et puis, ces derniers tsarou, Dimir. Et puis, il y avait, au même moment, Wagifid Hadra, Kovalevski, il veut tsarou, il veut t'ktev. T'ktev sa Guinness, a-t-il soufa en 1879. مازال ارتفو كارا مي كذلا فاين كايت مضران ثمورث القبائل نوثني بويغارسن c'était un mouvement scientifique qui s'intéressait à la propriété terrienne et à l'évolution des sociétés paysannes وقبلاتي فاك يتراجعوا ذا شاز ديال كارل ماركس ماشي ذا الرئيس ما يؤمن ولا نتا اين كيوفان غيومنا لا كارل ماركس غادي يروح يتواقنع يرى سيدي كوفاليفسكي تميارون بويغارسن وإن سينا كاكي يقدران يلق أن أنصح يوث الحاجة إذا شوت ما تهضرن في ثمورث الجزائر إلا دولة عنايا فرنسا ودهضرنا في ثمورث الجزائر سدانا على الموديل أزياتيك بروبريتي تيريان لا فامي إلارجي اتسيتيرا شكشمنا الموديل ازياتيك كوم سا داي سان تموسني غيمير داي في ذلان اسمي ذلان فياكي تحقن باللي يعني لا كرا وماينوث بوجديد الجهينان تمورث القبائل مراد هضرن ما تساكنين دياثن شكشمند لو كابيل كثيرا نسن إلا كتابين نسن قذليسن نسن مازاليث أرساقي إلا وتحبس على ذاكي خاطر ناخد باللي سيتي ان سيكل كني دو ريفليكسيون دونك ماشي حاله وحد سن إلا ويكي يموسناونا إلا ويا ذيك خدمن يدسن سين داساون أناف كارل ماركس الشيعي ونم داكوليس ديالني قالناس انجلس وذي غران ديال انجلس ماركس انجلس ديال يوهم إذا انتغريسا سان ديالني تموسنا وتمطوط تمقرانت قالناس روزا لوكسمبور نتسات ديالني اسمها ثغار خاطر تمدال نتسمياكن بويغاراس تموسني اتقبل ديالني ومثافقا بويغاراسن باش كني ادهضرن في الموديل ازياتيك سيتي اون ايرور ما دهضروا فين يكشو دن
l'espace algérien هضرنا في الموديل كابيل. Plus que ça, ironie du sort certainement, هذه لي ونو فرانسيس قالناس إيميل دوركهايم. إيميل دوركهايم يتجدد في كتابين. C'est le père de la sociologie française. Française, on était une colonie. Émile Durkheim a dit non seulement l'exemple, le modèle kabyle, mais ça, c'est très important pour nous parce que c'était à un moment où le cycle de réflexion avait atteint un niveau. Donc, Émile Durkheim, comme exemple donc, dans cette évolution des sociétés et des origines paysannes des nations, de la division sociale du travail dans le livre 1. La page, c'est la page 164, les pages 164 et 165. ثمورث القبائل قالوا وقتاكي سي ال 19 ماشي تصل فيه ثلاث ساعة كنيس ساعة مضيقيس وهي مسناون مقرانا دونيت ويكيا بالوقتاكي في النهضة. Alors c'était des penseurs qui allaient façonner le monde du 20e. On est au 19e. ساكن تكتيوين مكاثيلي عم كيتلاقى تيلي دونيت من القرن 29 دي دون الغرس. إن كوني تمورث القبائل كيمير هذا مسا تمورث نزمر هاد نوغال قال ديبا سور دي بريسيزيون باسكو جو بو با ابروفوندير بلوس كو سا الى السوايع ساعة مضيقيس وثمورث القبائل قلنا الميد هضر نديرها في الحوايج النظام ساعة مضيق نسن ونفاقالة كاين ستيمادي وسمي بوضغار في السداويث من الجزائر على لونيفرسيتي دالجي نغرا كارل ماركس نغرا روزا لوكسمبور نخدم ميم دي زيكسبوزي في اللسن ولاش وين غدينا انايا كاع ولاش سي دوماج بون سو ني جامي ترو تار مي اي غار وفي دنينا لا سي ان اوتر ديبا مي الساكين ذلا فلاس ذا الواجب فلانا ايوا كنا بنهضر فلاس ثامورث فرنسا ثامورث الجزائر زعما درنا كا ميم لا نوسيون يا كاع الي بون الي ابروفوندير يا ديباتر قلنا لمي يموسنا وناقي تصرف في اللي في دينار فرانسيس قلنا لمي فاقن باللي cette forme originale de la propriété kabyle, on est sur le plan terrien, cette forme originale de la propriété kabyle avait contrarié la création d'un marché de la terre nécessaire à la colonisation de peuplement. C'est-à-dire sur le plan économique. Ils ont étudié les différentes formes de propriété, d'association, etc. Une colonisation de peuplement, ce modèle kabyle de propriété terrienne avait gêné la colonisation. Le système capitaliste, ce modèle avait gêné la colonisation. L'espace amazigh. بويشفان ما نهضر فياكي غادي نهضر ونفرا غندياوي السين كثمورا ايدي فرورين كثمازغا ثاقدين ندم ليبيا نغ المروك نغ لا تونيزي ونفرا امدياوي السين يشفان واقف يد نهضر شو كان سبوسان زمرا دنيني بلي نزمرا نزوق خاص هضرون في ثمورث القبايل مورث القبايل تفروري دار ريما زيغن ادفكا غنديا c'est-à-dire ça renvoie à une mentalité, ça renvoie à une réflexion. La survivance égalitaire, parce que pas uniquement sur le plan foncier, le débat sur le plan politique, philosophique et plus que ça. يونم ديك الوقت الرومان ترزران ثمازغا يون الوقت الرومان كشمند قيمنين قيمان النوغ سنين النوغ نخدم سنين نخدم
vers le 4e siècle. C'est une grande insurrection, une grande guerre insurrectionnelle. C'était les fameux Nubel. Bien que berbères romanisés et pour des raisons diverses, ننسلق أن الصفة الرومان وخلاقين تمزغا. أول دي غنو زميرات إذن وكن ميلا دا شو دو كان فياقين يدهدرا. النوبلاقي c'était un patriarche دا مغارم قران يسعى الراويس جالس يوث نتمطوث تقشيش قرنا السيريا يقنو نيدسن هاد يغديون الوقت وراو نينس يافي نوتامون فيرموس et Gildon. C'était des Romains, c'était des Mazérans un peu romanisés. Mais le وقت هي الشدون الوكالة في دهدرا l'espace amazir c'était le premier. Il y aura le comte d'Afrique, parce que n'est pas le souverain romain de l'Empire d'Afrique. Et بوضع الأمير في الدرع وين يحكمن l'Empire d'Afrique قال le comte d'Afrique. Et Gildon يجي ميس Nubel, Flavius Nubel يجي انتزينة عيشة. La première chose à يخدم سميت في الحكمة قري فاسليس c'était une réforme agraire. Ça, c'est extraordinaire. Le souci de l'égalitarisme sur le plan terrien, il a supprimé, il يربح نسيمير يحكم خاصة كنا ندورن في اللاس قال وقتها يحكم يكسدوا كل les grandes propriétés les romains les vétérans notamment et les autres les propriétés impériales وما استيرتي في اللحن مزيان. C'était la première réforme agraire نسيت يخدم. يعني باش كتولي ما اشدوا الا خاصنا نهضروا في تمورث القبائل الا وشدوا كن يبغوا لي على تمورث نتمازغه. Venir de l'économie, c'est comme ça, rapidement, sur le plan politique, je dirais, socio-politique. Alors là, ce qui m'émerveille, sur le plan socio-politique, دنوغال ارثمازها يمازيغن نزرايور كلي باللي نعاش الجذوذ مازيغ يعاش دي جذوذ يشفاني غريقيين لي غريك يعاش دي جذوذ يشفان افنيقن لي فينيسيان سين دساون لي كارتاجينوا. Et c'est là le propos, on va s'exercer à une comparaison historique qui n'est pas du tout dénuée de sens. كارتاج اسمي دخلاق نزرا ديال ولا نتساس ساعد الوقت سام قران دوك مزروي نزرا يمازيغن الكريك شور يرتفعن تساكن ديم ديال فلانا خاطر فاقن حصان سميت سنا عند الرومان ان ولا يطفن ثمورث تمورا النظام السوبريماسي زران دي مازيغن يقاون الرومان باش كنا نستغلين الجهد الكريك هي تبعنا لهني ديالني ماشي في الخير يقلان ديك السن تبعنا كنا غي السنن نسيد نبوي الجهداكي اشهر نداد الرومان اشهر يسنكس الحكمه انوانا تطفن وهاد حكمن قمضيقنا الرومان اذا كارتاج اسمي دبويمانيس انا في بلي امكسلحو نتسات اسمي دبوض كارتاج ساند السلاطن c'était des rois elle était dirigée par un roi au contact خاطرهم بعد السن دساونا تخدم للدومين افريكاينس اسمي دوفان ايمازيغن تزرا ما كواكي فغي غاد دوغال مسوس تقسيغ كارتاج elle-même est née d'un principe philosophique amazigh qui est العنايه سمكتيتي التسويف باش كنا في نستفهم باش يتروح على الخضاقي بلا العنايه ومازيغ كارتاج n'aurait jamais existé. Et ça, j'y tiens à revenir tout à l'heure. Carthage, c'est une descente au contact. Donc, on a des exemples de chercheurs occidentaux qui l'ont dit, qui l'ont assumé. Mais les matakharni sultan, pour la démocratie, c'est au contact de l'élément amazigh, libyen.
ومسنلة نثني السلطان غتروح عندك ثمورتاكي نتورا من قارلو ليبان أبوظن داردين بوين العوايد نسان ذا السلطان راه يحكم الأسبي بذا نتخلطني مزيغا حفظا لا ديمقراطية تيقدو ذا في مزيغا يتحفظن هي نكون عندنا وين شو لا كومباريزون هذا الشركة يدون اسمي حفظا سلحويا ويدي تيحكمن قارنسن لي سوفات السوفات تاكي وذي متسكن الحكام سور البلان بوليتيك جوريديك سلحويا تسكاكي زاسن خدمن لا 5 ليتوز سي ليكيفالون دان سينا et l'élément ouest ثلاثة c'est l'assemblée du peuple donc suffet 5 ليتوز assemblée du peuple مالا نقرن ارثمورث القبائل بواساكي مازال نكوني غير الساكي انا في لو سوفيتاكي سي ليكيفالون بومغار نتا الدارث مالا نقرب لا 5 ليتوز لو سينايا كيف الهضره ذي العقال نتا الدارث مالا نوالي لاسومبلي دو بوبل تجمع ثنا سي دي كومباريزون سي دي رابروشمون Mais le plus important, il est où? Nous connaissons la سبواساكي هاديني مقليليث وفقاكن مازال ما غنتدارث مازال لا قال كاين يهضر قبل دا صار ذاك روح الجهنين نسيدي عشت ذا ساون ودي تيسلم فدارثو فلا غير غداسان مازال لا قال امارو يحكم على واحد مازال لا قال قصرا يدسن إذا جمعت مازال تصل تذرين إكس الحوين تجمعت المعنى بواياكي شو دوي لنا ولا مي لي فينيسيان روح عندك الليبان نون سولمون ولا شيت مزروي كارطاج ولا شيت لو ليبان تولي ذا شو مكيت السلحوين الدمض الكريك لا غورا دي غريك كنا شبيد يعني جو نفي با اوزي بلوس كو سا ارث جماعتنا ولا شيت ثمورة القبائل راه مازال كيا انشتاك دونك ويكين يدي شهدن بلي ناند كارتاج افي موتي او كونتاكت امازيغ ليبيان دو ليبوك سي اون ديمونستراسيون سيونتيفيك كي تيان لا روت نكونوا الفقراء سيماننا ساقاد ديال التجماث ايوا هذا كاين شويه تجماث السنه العقال كاين شويه العقال كي ما سقسي مزروي يفو ريفليشير ا دو فوا وكذا مديف غاوند فكا خاطر اسبواسا ثما زغا بواسا غادي نهضر في البلان سوسيو بوليتيك هي وي نقرا شهور كافن شهور ثمورة القبائلات تسناغ دائما ذو ذا قبائلي 62 على ذو ذا فون الجزائري 62 على الساقي نعمرنو في مالنا 62 على الساقي le pouvoir il y a conflit perpétuel entre la Kabylie et les pouvoirs successifs. Mais en fait, il y a une raison. خاطر ما تهضر ذا الساقي ديال ليسباس امازيغ بواساقي خاطر نيغ تمازغو تقول لا مي يا ان اسباس نبغوا نقيم يا دي كوميونيتي موا جو بريفير ابلي اسباس ما تهضر في لا ليبي ما تهضر في تونس ما تهضر في المروك لكن كان راه ذا شو تسيرون تمورث القبائل الحكومه تمورث الجزائر ça renvoie c'est tout le temps un rappel perpétuel de l'origine de la démocratie. Ça c'est important, il faut qu'on en prenne conscience de mon point de vue. Et RSG la Kabylie elle a gardé les gestes qui forgent les démocraties. On a gardé les gestes RSG. Et ça fait mal. Pourquoi? Parce qu'il y a des... pourquoi on dérange constamment? خاطر مايلين ثمورة القبائل الدول ريزوران باسكو en fait ما دي نظام امازيغ قبائلي امازيغ en général ما في حيوض الثمازيغ هاد حيوض la démocratie l'un ne va pas sans l'autre et c'est ça le danger pour les États dans la monarchie marocaine dans l'espace amazigh. MDA en 2001 تزرانا كذا شويه ضران كدافي صدام حسين
ça a été écrit, rapporté par des journaux étrangers. ساولند الحكمة الحكومة نتمورث من الجزائر لأن ساقلاغين ما تبغى السلاح ما تبغى العساكر إلا قتمر القبائل ما حققتش une bonne fois pour toutes. Ça s'est passé en 2001 et c'était des propositions de Saddam Hussein et de Kadhafi. Donc voilà à quel point on dérangeait et on dérange toujours. Donc ça sur le plan sociopolitique, ما دير القبائل فدارت القبائل c'est un rappel à la survivance ni la démocratie c'est dans le sang. زمرا دنوغال ديرني سيم دياث ما تبغى فغير ديرني ونوحريش ادوار شي طوح بوا الفلاس بيان سي assez délicat ça partage les avis ذا حريش ندين sur le plan religieux. C'est vrai que nous connaissons en général, nourrir le Tunisien, il m'apprenait que la région, le Kif, mais ça bien le porc, le sanglier, ça bien intéressant. يعني واقع ماشي العيب non de l'histoire أيغار خاطر نكوني ماشي حاليا الدين يدي بضن أرث مزغان نزراير كليا نسعى إرجازن الدين ما دمضيونا من سانت أوغسطين نكوني كثمورت الجزائر مكروه طنسيا ما تهضر في سانت أوغسطين كاين شو كيبان تهضر في سانت أوغسطين ماشي دي نسلم التونسيين يفنى إلا قد زرما مكرفذن سانت أوغسطين pour ce qu'il a apporté comme réforme à l'église d'Afrique. Bon, c'est un autre sujet. Mais d'Ergaz, d'Amazir. يزمر هذا يخدم الإسلام parce qu'il n'y avait pas encore l'islam, tout simplement. Mais on تفكر يعني autre exemple يعني المخ مرا ثيوثو سماو اسمي ذكرني شاويين الخدمن لا ستاتيو الكاهنة ça ne fait pas longtemps حبا كان لي مونتور نسن خاطر له نسانا كيجيو 100 نوال qui ont plus ou moins une légitimité historique. Bon الناس ذا شاف خدم مكا نوني دير مزيان ان بو سونسيبيليزي المومون اسوسياتيف نير حسن نخدم لا ستاتيو الكاهنه تصمتو في القران بون ايدي هي جو بريفير دير دي هي زاد شو سنن الناس كي قاعد سكرمي وفهم ثاقين وهنا يبريفير الكاهنه بور دوتر كونسيديراسيون كافري وفهم ثاقين استخدم لا ستاتيو ثمورتي الشاويه كوم سي الكاهنه دي هي pouvait être musulman de son époque. Bon, nous venons dernier, bon, il y a des conséquences. Mais العيب الساقي ثمورت من الجزائر ذكروا تسوي لا ستاتيو دي هي خاطر ما تشي سلمت هذا العيب نتف كريث عاش ولاش نسلمت واذا كي يبضن عقبه تربعتي سميت بضن هذا ودي قلنا وقفليس c'était des occupants, c'était des arrivants, donc nous connaissons une affaire فكال نكثف ثمورث لا وكذا مديا كان يوندبي ما دنوغا لا المسألة تاعين دين دونك بداية سمي دي بوض الإسلام دينا الإسلام أرث مزغا ثمورث القبايل. D'ailleurs, c'était l'erreur. Certains politiques, dont je ne citerai pas les noms, la laïcité. En fait, la laïcité, une fois de plus, c'est une notion occidentale. Mais nous connaissons des choses qui sont dans le cadre. يروح يسم ذا شو نخدم يغي شغفن تدرس مرافنون الجماع فرقن الشغال الجماع هذا الشغال نتجمع ونو كان كا لو كيل الجماعة مراس بدن ادي شكشم فمسالت الجماعة داخل نتجمع سي اكستراوردينير دونك سيتي ديجا افون لور يا روميني مير مازالو دخل يقرا لا نوسيون هاكي دو لايسيتي لوكسيدون على روميان سا يفو مانيي ان بو افيك برودونس أول كينيا والسنغال باسكو ساعة أولي مير ماك الفعايل داخل نتا دارت
الشغل الجامعة وحدسن الشغل نتجمع يكسلحوين دونك لي زافير ان بو سيفيل دو لا سيتي وديك تشمنا لداخل إما دم لا لايسيتي ذا نشتاقي مي دون لو طون دون ليستوار تفض نزوار أطاس لا نوسيون دو لايسيتي ام ديان راه دي شو دنا رواياكي يقول يا ديون ووال قلا مازال اكثر دارت دائما وندير ليسباس امازيغ اون كوني ميو لو كاياكينا داخل انت دارت يقول يا ديون ووال شغل نتقالي فيغ دي بوض نكوني السوثايا كينا لا جينيراسيون يا كينا غادي نرجع ليمان مع ليمان تا قال لي فيغ دي يقول مي ما تروح لهم بروفوندور سي كوا la traduction littérale donne au nom de toutes les croyances. Ça, c'est la traduction littérale. Mais même que je me suis dit, ما دينيض لمن لمن ما تسامنوا. C'est vrai. قبالي يتسامن وقبل كل شيء ما لا يمن يتسامن صربي. Il y a une différenciation. نفرق. يرويني كي دي خلقنا ربي إلو واري مزيغان لو كذ الدين راه ديالو سي تري امبورطون خاطر لا رولاسيون لا ديالو ذا ربي كوني نقار ربي مازال مزيان يقارني له مثلا صربي ذي الحاجه تغاوسه وحدات ما لا ثمن الدين نغاتسويض الدين إدي بضن غيلان ذي الحاجه النظام. Ils sont arrivés à adapter les religions qui arrivaient à leurs propres besoins. Dans l'islam, parce que c'est un ذم ديوت صفدار رويض يمكن يعاشا ثرو مغارم بابا في رحمه ربي اسمي بغار السداويس ايتوديون سقسايا كانت تحتيش مرا ولي ويض تظلان تظليف ساعه الوقتيس 2 3 مينوت 4 مينوت انت ما ديال الخلاع فهمتي ذا فلاح هادي ياو فهمتي هادي تظل دونك سيرتون ناس شهور تظلي ثقينك وتزيف تفتيض سي اون كوريوزيتي هنا دامين كاين جماعه فهمت او اشو تجمع انت الا قيت تفهم سي اكستراوردينير كوم نوسيون خاطر انت تروح يخدم فلاح في بعد في الدرس لكن كما راوضه ماشي حاله نتا سي ان برانسيب بيورمون انو ما لا يوضع المكان نخدم على الفلاح الوقت اللي نسن أرى شودنا الوكالة عزيز دونك il y a toute une mesure du temps إلا قد يخدم كان لا قد يغال يحتسبناك يعني ديروا العزيز لا نوسيون العزيز اتسيتيرا حتسبنا سنت مي كوم أمنا ما لا ديال الصخا مي كثير هيك نوزول على ذكواس على حساب على جال الخدمة ثورة جماعة فهمتي دونك سون دوفوار ريليجيو en fin de journée il l'accomplissait وتستفضل كنا سمعت شكش من الهمومة كاع عاشرت ديالني dans l'administration une journée de réception c'est sacré دير عيون كيزوزو يوم كاع النافات tout est concentré à Alger هادي ياخذ المسكين هادي عندها تواقي يبغي الزرع يروح هذه الزعل ولم ترى la notion d'avance et de retard. Et sur le plan économique, dans la vie d'un pays, d'une nation, ça peut faire des ravages. القبائل était en avance, قبلنا قيما. طريقة فرح منيف. السنوة ولا il y avait d'autres ordres religieux en Algérie avant la création de la tariqa Farahmanith, Rahmaniya. Mais la différence, ما نكشمس تلقاي داخلو مديان Rahmanith, de nous de Bouakhel, le patriotisme, c'est que RS Boussen, là, il avait en même temps, il y avait la Tijaniya, il y avait la Aïsaouya, Darqawi, Atasi Glan. Mais RS Boussen, tu vois, il y a un Coran, il y a un Fellana, il y a un Idran, il y a un Zrouina. La Tijaniya, RS Boussen, il a des bureaux à Paris. C'est pas un hasard. خاطر قبلنا لا فرانسيس خناني وفرانسيس الا قاعد يدني
طريقة الرحمن كسكلا في العيساوية وثقالة الدرقاوية وثيتتلحو طريقة الرحمن تسميت دي خلق ورقازاكي نبونوح نبوني إلي ديريار توت لي ريفوليسيون كواسميت بدا الدونيث أمنك شميد يصاوضون قبل أنت كواسميت دي خلق أفرقين هنا في قبل سين داساون اسمها ديالو فرانسيس لي بلو غراند ريزيستونس هاد نبدو 1857 فاضمان سومرت وي لان دو فير 1871 لان دو فير جوسكون 54 سين داساون الى قال فك هو كان خطر سميتي دي خلاق انت تربى في بونوح دارت انسان دارت واحد سن يروح على مصر يلحق على مثل السودان الحجاز يعاش ولا اسمي ديوغال يمشاور دي مغار منا الناس هذا شو ولا هذا الدين ولا روياض هذا الدين ان خدم القبايل يشود الوكاله سمحتي سوا كاكيتي دي خلق لو كانوا سقوا لنا راه مغارن لا سيني الدين كان راه خلقا نا كاين كان قبلنا السبوسا ما دمض الاخوان انون سينا الاخوان مثل الجنازات رحنا الذكران ذنوثني ils ont produit toute une poésie religieuse ما تكشم داخل وين يظهرون في لا بويزي ريليجيوز كيس تلقاي هذه فاش دار وكاله ذانو يتسمى الالعاب في الدونيس في الاخر لا اشو دوني لا لا سوميسيون توتال نيكزيست جامي دونك هاد ولا نروح ني نخمم ني تخمم ني قبايلي تيديني باسكو كاين في عجفي الناس تعرف رشيد تيديني تيدنسفرز قبايلي اركازا كاسمي بلار المسار يوفى السلفيين قلتنا يوفى لي موفمون نسنو كلهم الناس نمشي ربي وني غادي خلقان الدين ثم نمسيون الدين الاسلام كون تسمسنا غمذاكي اون نون دو الاسلام اي اون نون دو ديو اي سي با بوسيبل سي كيك شوز كي نو فا با من بعد نسى تالمون يغال العالم مقران كما صار يغرق لونيفرسيتي نمصر اي ما دي يهضر يتفسير دي دوني دي بريش يقرا سنه كومونسي ا كريتيكي ما ذواقي الدين نوان قال كون دكير فريد الدين ودينا انا غماك انا خدم الكيران يسكر ديون ووال اثيدنا استعراب تاع السرفم اثيدنا نسفسر السقالي الناس نحن قومون لا يفرقوا بين الرسول ولا بين الاجيال ولا بين النساء والرجال يعني نكون ذا القوم ذا ذوذ يؤمنك الرسول يؤمنن غير السيثات فاسوثات سايوس با دو كونفلي جينيراسيونيل et l'égalité entre hommes et femmes. Et ça lui a valu une condamnation. الميدير والت فانتي دا ليبي لا ترافيرسي لا ليبي تفانتي نقال حبسن تير ولا سنيد يبضر ثمورة الجزائر نقال يبض الحماك ومشنت لي عولماني et l'ont condamné à mort. مش كايز ربي ونقال الحاج حميدو الناس تسناميون ورقزه ما كذا شو يخدم كاين ناس ودي السساره الموت وتنتشجر هذا يقيم ذاكي غادي يشمك تكتي وين كاين ناس هذا يغال كان رث مورثيس يطفيت الناس روحوا غير خاطر ما قام ذاك كنغن يغال دربون وحيخلق الطريقه هاكي رحمن اون فراز كوم سا هكا كيف نهضر لو كان اليا اون ابليكاسيون افيكتيف خاطر ما يديني نتسملوك سوال الرسول دي شيا سيدي ربي سي مانيفيك باسكو سي لا بي سي لا توليرونس شو راي فنغض باسكو شتي لي ثوم من السواقي كاينو من السوايا انا مسنغ سي ريديكول انت يسرسد في كياسني on va dire des leçons de tolérance et c'est ça qui est extraordinaire dans l'islam pour certains pour l'islam kabyle. Pour d'autres, c'est l'islam populaire, donc dénué de toute orthodoxie, etc. أروان سجارا وغال فدارت الساقين أمزيك خاطر فدارت وقبل ديال الإسلام لأن ودي تسامن الديانات النظام لا عمري ثنا نغين لا عمري ثنا يغار
اي تقول ديالني يقول ديون ووال اريم زورانا كي اكسترا اوردينير مراه هضر في الدين كايني كاع كذبه فيك صاص ما تكش مصطلقاي داخل بوال يشبان واكي دير كو لا فوا ايت اون كيستيون بيرسونيل حوايج غير يديني ما كاينين ما تصامن سوايا كاين سوايا كاين صونا د فانار في جماعه يونو لي قاريوا ما تزول نوض الجامع الى في نوتر فونكسيون في نوتر فونكسيون donc voilà des avances qu'on a malheureusement pour moi qu'on a malheureusement perdu et ça c'est nous allons dans le débat c'est jamais trop tard mais il faut les rappeler parce qu'on était à ce stade là la قرا ديسي ونا غياوي روس قرار اوي دو كان ولا ديسنا غياوي ذا ساون غيرنو انا لي ذا ساون غيرنو الفهمه وي باش كنا يسكسو يعني جن جدودي وكنا يثاوي راه روس قرار سي دوماج فوالا هذا الفكره ولي وسير ندير نوص كان كيس استمغاولت سي فري نكون نهضر كان في الكير مي اون دوني كومبري سور البلان فيلوزوفيك سور البلان فيلوزوفيك ما دمض فوالا هو اللي وندني على عناية العناية اون دو مو كان كذا شوت اون بو فوتي لوردمون الوقت كي فيد نهضر مي تجمع في مغار لا قالني فيد نهضر هذا النجمع انا دفكنا الراي اتغلي ثم قرط هذا زلي هذا زلني ذمن هذه اللي تيلي الموتى صومنا المفرنس à leur façon, on peut revenir dans le débat. Mais l'essentiel étant que والحوايج نحبس والحوايج نخام نشرع. ديما غناخذ الأقوال تجمع تفند أم كرافرون y compris ثم قرط ما ثاليهم. العناية من بعد سكند يولي يخدمن دي فوت considérées comme étant graves. العناية كيما كتيف كوا بعض تفاضي لا سيركونفيرونس ديالك دو في تفاضي تدار تفاض سي دي زيكزيجونس اوسي مالك كتيف كوا بعض ولا شوينا كاين يتبعنا لدينا العناية كي سيت اون بروتيكسيون اسيوري اي بور موا سيت اون ايدي فيلوزوفيك اوتمون هومان نير دات سنغاض يالو تمتصدر بون يا دي كونديسيون بيان انتوندو. Voilà l'humanisme, voilà une réflexion hautement humaine. نفكا العناية خاطر نتسامن لجدودنا تسامنن ستموسنين لوك تسنا لا سيونس اي لا كونيسونس اي خرا بوينيك زمان لازم ديالو خرا رفضنت نفهم دياثن وذريس انا ونسينا راه وذريس لو كان ماشي د العناية كاع القبايل يسيف كان العناية ذك ذورارينا نيلولن ودي سن جهني رحنا ثنغن لحفصيد رحنا ثنغن كفكايات alors que c'était un grand savant اسمي ديرول يسلاب اللي ما يولي ريقو شاشني القبالي لا وام كيسمن عقرويس قبل انت الناس شو تبغي اشو كيوغن انسي دكير يسفهم سنيد اوي ثنغن تو يكشي دا شوك يسفهم سنيد زمرات صار ذاك زمرات تفكر كلام تموسني الناس زمرا مثلا فكان العناية اتعسنت سي بور سا يقول لا المقام نير سي با ان نوم سي با ان سان ودريس سي ان صابون بون كوني نثيقوا بثينا كي زمرات هو الغرس تسويح y compris les combattants en 1871, en fait, c'est la fixation de la mémoire. Le maqam, c'est pour fixer la mémoire. Ce n'est pas nécessairement un saint. Ça peut être un saint, il y a des saints, mais le plus souvent, c'est une fixation dans la vie, dans l'histoire. Il est en fait, c'était par rapport à une andalouse, on peut multiplier. Et sur le plan philosophique, القبائل نزيك قارنا خلال هادي خلقن قدوني ثاقي ساعة في لسان حالات سنة الحوايج ونسعى في لسان قارن ثلان ثموسني ثوسنا لا سيونس
la culture. Et ça aussi, pour moi, c'est extraordinaire. Est-ce que vous un nombre de cultures des Rossiens, ils ne trouvent pas de frontières, parce que c'est la culture. En général, hein, l'écriture, la musique, la peinture, l'homme de culture en général. Donc la culture, et la science également, et ça, c'est quelque chose. Le principe de la majorité داخل التجمعات. خاطر كلنا عيد ما تسفدنا مغار الا قد فوتين ما فوتين 10 نتايا عندنا خاطر ولا لا حاجه نو c'était pas ça le principe de la majorité là. Ça c'est le principe occidental du sens, c'est le sens occidental de la majorité. كنا غنخدم العقل سقسين ما سقسيض العقل. L'aqal pour nous, c'est non seulement la mémoire, mais c'est mousnien. Donc on fait référence à cette connaissance, à cette science, combien même infuse, mais c'était une forme de science. L'aqal de Chouthoualem, donc la majorité, on ne la relie pas au nombre, mais à la connaissance et à la science. Et ça aussi, c'est des choses à ne pas négliger, à approfondir de plus en plus. C'est une idée qu'un Cheikh Mohamed, parce que là, on développe un peu la pensée. La pensée, on n'avait pas uniquement une pensée économique. Karl Marx, on avait également cette pensée politique par rapport à la cité de l'époque, en nous frottant aux Grecs, aux Romains, etc. Il y avait la pensée philosophique qui est des Frouri ou même Cheikh Mohamed. C'est de la philosophie morale. Cheikh Haddad également. Si Mohamed ou Mohamed ما دمس فرينس خاصك نيس خلاض نكون قاعد حاجه خسرك خسار نكون كراث c'est totalement faux. Il y a une dimension humaniste dans la poésie de Simon Hamdoumhen qui est extraordinaire, qui est même contemporaine. Donc c'est tout ça. Il a quand تبعد نخب شكاكي أنا غاد نتفكر أوليو إلا قرا سجف غطاس sur le plan culturel. C'est نقول ياكي بويشفان لا نوراش الجماعة ساريج ذاكي ولا عثن نقصر يدسن نسعى أرسا كدرت الجماعة ساريج تعويت نفي عمران. Et fait extraordinaire à côté de la source qui تعويت نفي عمران لأنه دي سيقان ثلا peu importe il y a une école اسمها بوني فرانسيس نخدم 2 écoles primaires. L'école de garçons Fsaoun de Mahsar, c'est un quartier. L'école de filles, ils ont baptisé, consciemment ou inconsciemment, ce Qarnas de l'école Tahdaïn, parce que c'est localisé, le Qarnas de l'école de Amran. Alors, on va faire Amran. C'est Amran. Dans le temps, il est intemporel. nous faire un dîner de القرن الفلاني كاين ذا شو غادي يقول انا راه مغارن تمغارين تساوينا في مشوهان في قصيدين في عمران اون دو مو في عمران يتساوي ميس يدس يستحفظ ذا شويه الدنيث سي ان بو لا ترانسميسيون دو لا ساجيس هذه فرق الشر ذا الخير يتهكي في الدنيث. Pour rester dans l'espace amazir, et Targuin, c'est un Amamlen. Amamlen, et Tsawi vers Miss Qarnas Elias. Le Chouri Forkan, Amamlen Nagir, Marais de Miss Elias, à Targuin, c'est Mjadalen. Il y avait comme une dualité. Nous connaissons vers Amran, Marais de Miss, c'est donné ici, Tsmel. Donc, à Tastaqsadina Kagima, vraiment, on te voyait, où est-ce qu'on a بوغتي دي اوتاوا من سال مع ناس يبغى سي غادي يجرب في عمران كي طاس شي ملا يميس نتمو سنين دوني تيبغى تيجرب يبغى ما الا ذا شو يطوف نغام كرايا الا ستروح ضمي على السوق
هكا رجوع ذاك يداوي ذاك وين زيدن السوق إلا قايثي يداوي ضوري يروح مسني تخزر يفكر بوني بوني يزلا الناس في يدير السني زمي يدير السني يبويث يغوال دار باباس الناس يا بابا هذا شو دبواك زيد السوق اسمها لا سيد ان سارتان نومبر جلساونا كنلقى او تسوقنا على مليح الناس هي السوق راه قديه الدنيا تسوغالو ثوري داوي كاين رزاق ما ذاك السوق ايوا المي سني على نبي عمرنا السوق ايوا ديرني بويا سيد كيف كربوان دا يوفا يلس يوغيثيد يبدر باباس يسبر السنيد ذي عمران ينتقال ميزن هكا شي هكا وين زيد انت بضيد ذيلس شي هكا وين زيد انت بضيد ذيلس اي غار الى قايد تفهموا يا خاطر هذا كرب وين يدهضر فهموا يوث الحاجه رو مذان كرا دي فان زيد ذيل سيتي دي سفوغن كرا دي فان ديريث رزاق ذيل سيتي دي سفوغن ça c'est الجريج شو دوبا ولا كي الجريج قلنا لهم خاطر شكرنا داتاس بون ما با نافيد اوتاوا ذاك نسال الوقت نزمرد نوال دون الديبا فكان تسفوث ذا شو نلا ذا شو نفكا الى لا ليتيراتور لا فابل اتسيتيرا اتسيتيرا الا قلنا لهم بين اثنين ناك لا فابل كاين زعما ديني تسمى شهوت سير ديوغران سي ايزوب غريكي لو غريك ايزوب اذ فاس لا فام نسيتي دي شنو نفهم ولا شكوايا ولا لا رومان لا قبيلي لا مازال لا اسكيت اكسترا اوردينير مثلا ايزوب لا ميم هيستوار كي ونحكيها ايزوب لا راكونت ايغال دونك pour vous dire à quel point on s'est frotté sur le زميرة ديال الكونيسنس كان مي on était au même niveau إوا كاو تيدرنو السمغا ولد كان نيغ ياكي il y a une dame en ce moment d'origine kabyle à Paris qui est en train de faire une thèse et de démontrer qu'un autre conte grec, Eros et Psyché, parce que c'était un chef-d'œuvre antique de la littérature ancienne, elle est en train de leur dire et de prouver que l'histoire d'Eros et Psyché c'était appelé dans les métaphores, la métamorphose. C'est que c'est appelé, c'est l'adachlis. Donc, tu vois, tu vois, ou là, je vois, mais elle est en train de dire aussi la chose suivante, c'est que, 8 siècles après l'apparition du Contagué dans le livre d'Apulé, personne n'en a parlé. Il aurait fait des Kémakné ou des Firaran. Hop, vers le 15e, 16e siècle en Europe, on reprend le même conte d'Eros et de Psyché pour dire que c'est un conte grec. Et ça, elle est en train de leur démontrer que c'est faux. Il y est déjà dans le livre. Et Apulé parlait de ses origines. Bon, certes, mi-numide, mi-gétule, d'après lui. Mais comment se fait-il qu'au 15e, 8 siècles après, vous allez vous revendiquer, vous approprier un tel chef-d'œuvre? Donc, c'est Bouarsid Viamran, Eros et Psyché pour dire qu'on avait produit, mais il faut faire attention. Est-ce que vous avez dit que nous avons dit que nous avons ويضوك تراجعنا راه فاوين يعني كتيني موزري ضرا ثروي ماضي فلاك دونك سي ان بو سا لا فيجيلانس بون ركازني يفيد نهضر وين نبونوح جو بونس كو زمرد نوال فلاس دك ووال فكان دفاكا ولي وما تفهم فيد نجمع سواياكي هنا كيدير لنا ثمورث القبايل ثمازغا عيني دفكا ثمازغا عين تبويك ثمازغا اسبوا ساكي نيغ ثمازغا نكورو دكورالا قرانتد تقولاد ثمازيرث قرانتد ثمورا اشو كان يغذو ذناكي مازيغن يقلان ثمورا يشفان ثمورثنا المروك تونس لا ليبي. Il y a des États qui ne se revendiquent pas, qui ne s'identifient pas du tout. C'est pour ça qu'il y a tout le temps le déséquilibre.
Et le plus grave, c'est que ces États veulent nous entraîner en tant qu'Imaziran dans des combats qui ne sont pas les nôtres. Je m'explique. Nous sommes victimes d'idéologies dangereuses comme l'arabisme, comme le panarabisme, l'islamisme, des idéologies aussi dangereuses que l'a été le sionisme. Il faut faire la différence entre le peuple juif, le sionisme. Et nous connaissons dans d'autres valeurs qui portent atteinte à la valeur humaine, à l'humanité, à la civilisation, qui ne sont pas les nôtres. Donc, la trajectoire naturelle, j'allais dire, de ces pays qui sont issus du démembrement de l'ancienne Tamazra, improprement qualifié de Berbérie, c'est vraiment criminel à la limite. C'est criminel par la faute d'un État de gouvernants. Et en Algérie, voilà, des derniers en ce moment, nous souffrons. Alors, Gdoud, Samour, c'est en priorité, parce que l'avant-garde est là-bas, sauf preuve du contraire. Il y a comme une avance dans l'idée, dans les idées, dans les combats. Nous connaissons vraiment Zarzef, نولي الجناس نكمل بضع الكندا قصر عظيم دوكا لاقينو وهما مكتمل ثاني سان سوا قورن بودفل لا عجباني تسوفو لا عجباني كيف sur le plan politique nous connaissons يعني des facilités multipliées par 10 mais c'est pas la faute Barouf, c'est la faute des gouvernants. Ils sont tellement à un retard considérable. Donc, أما كنا نكوني سوق ذوذ نفهم أناز نتعرض أنا زرزان ولا جبدنا الفير. C'est d'une souffrance morale indicible. زميلنا تيد نفسر هكاك. Mais nous la vivons. Donc voilà, je pense que c'est pour préserver tout cet héritage, pour être parmi les nations. On n'est pas raciste, on n'est pas ثعرف. سو ثلاثة فيا ويدو كان أتيلي قمضيقيس ونقبل على فركض سو ثلاثة النار ثمازيغ أكنو نقبل على فرنسيس ونقبل على ثماريكانيث فغاني لي يدسن أولي وان قالوا نكذبوا السقوي ديو من باللي الجناساكي فرنسا الأمريكان زران دا شو يتصاغر معه ثمازيغ زران دا شو الجهد إلا داخلني زران دا شو دنفكا الدونيث دا شو نزمر هاد نفكي الدونيث غير الساعة هégémonie oblige ils veulent nous laisser à un cran inférieur mais مدن المنطقة راه نكوني مدن راه نكوني من السوثرة راه نكوني ولا شوارع تقريبا وثان ميرثن ولا ميتسن méthode de Younes, et puis d'autant plus que, voilà un exemple type, le modèle type d'intellectuel kabyle, c'est pas celui qui fait des discours bronzés. Parce que, les Ottawa, il y a malheureusement, c'est sur les Afen, j'ai mis un scribé qui est au film de chemin. C'est là où j'ai arrêté, c'est vrai, peut-être on n'a pas encore des États à Nord, mais il est aussi temps de faire l'intellectualisme parce que de Gouala, il y a une conférence automatiquement. Donc voilà un exemple type d'intellectuel kabyle amazigh qu'on voit, à qui on doit rendre hommage. Il fait des conférences et j'ai des khoulaf, vous êtes Berechi, c'est le deuxième. La fondation, on s'est donné cette mission, tous les conférenciers à Densawir, on a mis même à l'aise Hmoua Amberoche, le secrétaire colonel Amberoche, mais c'est américaine. Et par exemple, des connaissances, Mamoul Sharif Dahmous, il est un peu déboussolé, on l'a pensé. Bien sûr, il a au débat avec Younes, Jacken, واحد 5 سنوات تيسقسين كوران سقسين أثنت مايون يون وخلان دايوس سنية فتنا وغير دم كاتانو دايونا طيون سنة سين أنت سين مولا شغيلي
انا نروح ماكسيموم 6 ولا شهرين فكنا نروح تسكسي واير ديبا الى ولي سالي سقسيين مولود سأطور الصح مولود وي هجو وسين اسمك مولاش يحيى كات جميلة اسمك أمر اسمك حكيم اسمك سليمان ستة نومر موديل أنوالية ما لا ça dépend du moment. Sylvain Ouna Erkoulé, je suis très content de vous voir une deuxième fois. كذا شيء زمرا دينير باللي دارنو قواج نراشد ذاين كارز نكوينا كتخدموا السلام غادي يرين تاطاس نتمريري ناكي ويراق القبائل باش النظر زدات انكي راسوري فارزدات يراق on doit assumer notre histoire qu'elle soit bonne ou mauvaise ويراق ان تسويا كثو حسيفين كلان كلانو on peut avancer ان نلحو سوينا غيزدو كلنا كلي تمازيغ l'identité avec nos différences politiques et idéologiques. Donc on peut avancer dans l'unicité, dans l'union et pas dans l'unicité. Je dis bien. نزمران دوكل فاين غيز دوكل. اسقسيوا مزوارو باش تعطي غير في الاول. Dans quel contexte s'inscrivait le mouvement du maraboutisme? Entre parenthèses, je ne suis pas contre l'Imam Abdel, c'est juste une question d'histoire. Dans quel contexte il se situait dans la laïcité kabyle qui est innée? Est-ce que ce n'est pas une occasion à Segui, la Libye, la Tunisie, de poser le problème identitaire et le pouvoir il ne faut pas des 62. Donc, mais je vois un peu par exemple le cas de la Libye, le combat est un peu biaisé parce que ils mettent en avant l'islamisme avant l'identité. Ceux qui se revendiquent de la belle vérité, ils font partie du mouvement islamique de la Libye. Quel est votre point de vue? Et concernant le maraboutisme, je ne voudrais pas vous mettre dans un pétrin, c'est juste une question d'histoire, le point de vue. Et merci. Non, je veux mettre dans juste pour la actualité. Avant-hier, je pense, jeudi, le Premier ministre Sédal a déclaré qu'il ne pouvait pas être officialisé pour des raisons techniques. Je ne sais pas votre appréciation sur le sujet. Toujours dans la même thématique, il y a la ministre de l'Éducation, qui a fait volte-face. Il avait déclaré une fois que l'enseignement tamazière peut être obligatoire, doit être obligatoire. Dans une visite à Angola, il a dit le contraire. Donc, est-ce qu'il y a une relation des avocats sur le sujet, etc. Une dernière question que je m'aurais tenue, c'est par rapport au HCA, qui organise aujourd'hui un séminaire à Garzog. 19 ans après, est-ce que cette structure qui n'a pas de président, est-ce qu'elle est encore viable? Parce qu'on fait des séminaires depuis des années, c'est le droit d'aboutissement, c'est le droit de résultat, on ne sait pas. Voilà, juste votre avis en tant que... Voilà, merci. Alors, Mzouarou يضرب le phénomène maraboutique en général. La réponse est un appel à un colloque. لكن نرى استفسس على حساب تموسنين كينيا. ندم غير
ثمورة نتمازغة نزيك ثمورة المروك بواسها خاطر الوقت نصور فارا إلا قضينا هذا السؤال الوسمي في الذيوين في مازيغين في نقورا غالينت ذا شو دجانت ذا شو الوراثة كنقاري غد جانت ذا شو نورث غورسنت دونك les trois derniers grands royaumes à Mazir, c'est les Ziyanides, de Tlemcen, c'est les Hafsides, donc qui étaient en même temps à Tunis et à Bgaïs, et les Mérinides de Fès. Je suis arrivé au Maroc parce qu'il s'est produit un phénomène, les Mérinides, qui sont au Maroc, c'est un peu des cousins, les Ouattassi, disons, c'est les mêmes, c'est le royaume mérinide. Parce que les conquêtes européennes commençaient, surtout par les côtes. Les Portugais, c'est notre van espagnolien, qui sont dans le Maroc. وروفينا راه ويذ راه يقابلن c'est-à-dire يقوجدن لكن هذا قابلن ويكا كدي بلن سي لوروب سي اون مناس اذا نساولن يكرا قرقازن الدين يقلن وجدن ساعان الزاويات ساعان يرقازن يقلحونا كان في الدين et c'est là c'est extraordinaire le phénomène de l'élément du shérif. Alors c'est quoi shérif? Krend, pour un couvlen les Portugais, mais on va de la nation nous connaît, c'est quoi qu'on y revient, la nation nous connaît on descend du prophète. Donc c'est l'élément de shérif, et qui là ça, on va de Alaouita qui fait le pouvoir, à ça, second sultan royal. إيه ما تروح حضر ثمرة من المروك لكن وين ساعة إمازيغن إلا قد توالد ثمرة المروك أمضيق يسنفكان ضمضيق ضيقا يضيق ما ثوالد ضرويقي يقطف الحكمة ياقي لا ديناستي علوي تاقي أنا الساقي ما ثوالد البورتري دو روا أو ماروك هاد كتب نسداو ديو لو روا la patrie. Donc, Dieu, Djent, c'est Mohamed ibn Moussa, mais le roi est au-dessus de la patrie. فهم نزمرا دليلي رغورنا غادي من قار في الرفضه سمورت القبائل في الرفضه فاكرين السوالي غنكينين à certain moment تكشمد مي ذا شو ذا مرض يمكن يكشم ساكنة سامكانيس زرانا ندارا يقيم ويتنجمع على تجمع وكي نيض بارابور à l'effondrement au moment de l'effondrement il y a eu une évolution سين دا ساونا attention إلا قايد تفاد وتساكناس يتسارو خاطر قالوا وقتاكي bien que sur les thèses sont trop chocs certains disent qu'on a à ce moment-là on avait déjà perdu l'écriture. D'autres disent, et je suis parmi eux, que ce n'est pas tout à fait vrai. خاطر ما ردمضنك ولا ثلاوين ذك ثدار خدمنتي سفرا قبايليس مي تسارون تنت سي لي كاركتير عرب دونك il faut faire la différence. فهمت فيران l'habitude dans l'écriture l'habitude d'écrire on ne l'avait pas perdu en réalité. اسميت كشمن على حسابه من كشم نتسادمد les moyens de transcrire. Est-ce que tu fais donc dans cet esprit-là, à Maravad, la fonction femme zouarout de Maravad, c'est le jama. Tira, il commençait à transcrire, nous fait y compris des actes de naissance, très très anciens. Donc c'était un peu celui qui manquait pour la transcription. Si on Dassaoun, je dis qu'il y a eu des évolutions. Mais une chose est certaine, que je m'ai fait qu'il y ait ou les chithens. De Bernard ou Saanara,
Donc la notion est différente. هذا شو السنة في الروضة dans l'exemple marocain l'exemple نا نكوني ضرب في ثمورة لا ليبي لو تمورة تونس. Oui, c'est vrai que les Libyens ont tenu compte du cas algérien. On disait, on connaît قارنا مغارنا كاكي ثورا بصح رنانتيد pour des besoins aussi stratégiques comme Damiroche, qui est un symbole pour nous de la guerre de libération nationale. Il avait décidé, donc il a pris contact pour une mission bien précise qui allait faire mal. Et au Safen, يسفو هكاكي زمر يخدم من الحاجه خاطر الانسان يتسدو اسن يخدم هاك يفنا في مانيس اسن يخدم ناس خدم il aurait laissé je dis bien au conditionnel et nayasen ou tsalathara l'slah وكي قارنا donc cela comment vérifier ou pas toujours est-il que ça nous a été transmis nanartid y compris imjouhad et demazal الدونيث شو شدوا لنا لا ليبي لو تونس سي سورتو لا ليبي مثبون الخضار حصان فاقد هنيك صالين كدافي ماشي دويه ديما زيغني دي صبان لو كانوا لاش الكوراج الانسان بالك كدافع ديما اون سي جامي هذه رواله السروله الفرن مثلو ثنيه تبعنتي دير كمثال يبغى سني دارتي لنا غير النيفني تبعنتي الامي ثنعان. Et non seulement ماشي الوصايد جان سك بغا راس نترو غير نذر الصلاح كيف نهضر. C'est là le problème le point d'achoppement actuel en Libye. الصلاح شورتو كيما دار من الصلاح. Parce que indirectement سقام كون يتسدي حلان اذن كنا رايلين. Encore ils ont été corrects si j'ose dire en disant que Constitution, oui. Parlement, oui. Mais عندها مكان الناس وكيما تفك ما مكان الناس وكيما تفك ما مكان يتمازيغ. ويقول كاذنتن خاطرزان والنسلوز دي فكاره ما مكان يتمازيغ تاكي اشو كان ما هضر وين يسال الصلاح ناض وين نسال الا الخلاف. Et je crois que les Libyens, pour moi, c'est un avis personnel, ont pris l'enseignement sur l'exemple de la guerre algérienne, indirectement ou directement. هذا شوف هكذا. Pour ce qui est de la deuxième question, bon, c'est un point de vue personnel, bien entendu. Moi, je pense que c'est indécent. Quand on gouverne, il y a des lois de gouvernance, il y a des règles. Il y a des règles de parlement, même alors, qu'est-ce qui se passe en ce moment? Les gouvernants ont décidé une chose. Révisons la Constitution. C'est leur décision. Mais pour la réviser, il y a un minimum. C'est-à-dire qu'on va voir avec qui la réviser. Même si c'est sélectif, attendons les propositions. Et on aime il enfreint, il n'attend pas le résultat de la consultation. Il dit que pour faire mesure, ce n'est pas pour demain. Donc c'est indécent. Même les règles, tu les enfreins, toi. De quel droit tu vas? Mais laisse arriver les propositions et continue le processus de consultation pour la révision constitutionnelle. Donc pour moi, c'est clair, c'est une règle de gouvernance qui a été enfreinte. Voilà, dépassée. La ministre de l'Enseignement, c'est toujours l'actualité. C'est vrai qu'elle avait annoncé, c'est peut-être relatif à son niveau, je ne la connais pas, mais dire arriver avec ce courage en tant que ministre de l'Éducation, donc un enseignement obligatoire de Tamazir, je pense que c'est d'un niveau et d'un courage politique. Mais seulement, a-t-elle consulté pour dire ça? Je ne sais pas. Ça, c'est la pensée rationnelle qui l'a dicté. Oui. Mais c'est clair que Nanacid parce qu'elle engage une politique gouvernementale. Moi, j'aurais aimé, ça c'est personnel, qu'elle reste sur son courage. C'est-à-dire que le ministère de l'Enseignement,
كاينين زريغ بلي لا قاص صار تمازيغ تكونوا يثوكيم اخذنا ديميسيون مي سا نيكزيست با شي نو ديميسيون نيكزيست با ولا شيت فوالا دونك elle préfère se déjuger. C'est ce qu'elle a fait. C'est ce qu'elle a fait. Maintenant, voilà, pour quelle raison, on le saura peut-être un jour. Le HCA, enfin, qu'on a respecté pour son âge, pour son passé historique, bien que partiel, on l'a respecté. Moi, de son vivant, je l'ai respecté. اسمي يموت ذا ساون جانتن بلا امراي ويجي قبل يعني عشان ديرني اون اوتر ريغل دو كادر اللي ذاك سي با دو لا غوفرنونس مي دو بون جيستيون ام كخماكي يسعى اسلواي اللي يموت عندنا 10 سنه يتكمل بلا سلوى سا c'est Zouarouf. Donc il y a déjà quelque chose qui ne va pas. Et les gens qui étaient dedans, qui sont encore dedans, trouvent ça normal. Démission, il n'y a pas eu de démission. Mais le problème, c'est qu'il faut poser le problème du HCA en tant que structure dépassée ou pas. À un certain moment, il y a eu une revendication, une poussée, c'était vers 2001, les événements. Il faut savoir que la revendication pour une académie à Mazir a été déposée. Donc on pensait, moi je fais partie des gens qui pensaient que le HCA Zorant, mais sera une académie dont les prérogatives, les limites, etc. ne seront plus les mêmes. Mais malheureusement, ça date que le conseil, je ne sais plus si c'était le conseil de gouvernement ou même des ministres, je ne sais plus, je fais là. Mais c'est Bouteflika, et ça encore, voilà, Bouteflika, c'est le dépassement normal. Normal. Donc le HCA, pour moi, il végète, est en train de végéter. Et je déplore le courage des membres qui le constituent, parce que bon, bien que l'histoire du film Mazir, etc., c'est vraiment un échec sur plusieurs années, etc., il aurait fallu à un certain moment un petit courage, dire ثلاث جماعة داخل سنة ثاويم ذا شو نخدم نمشيو تسوالين الغاشي ça n'a pas été le cas. Voilà. J'espère avoir répondu. جميلة. أزول في الأول نزل في كماس عدلي ثنمرت وين كنت نفسي سكلي نكين استقسينو يلهاني السنين عدان شو نتيذير كثورة بعض زراغ ماذا قالت مدوكول منا تنبدل مثاموغلي سي مسناون وكذاك يتشغب مسالة تمازيغ أمكي تتواليم ذا شو تثيكلي الزمر ما كاعد ملم باش كنا نكمل على الزدات و اش كنا نوضر تفاث خاطر الهاني سينا مزروينا ماذا قالوا نزميران نستخدم ثموسنياكي ايوا كنا نسقمي مالنا اماكن نتصور كان ساحك الفيسيو تنمير Voilà, la question est un peu cliché, un petit peu, mais la grandeur du peuple misère, c'est-à-dire les économistes internationaux, enfin, le plan économique, le plan politique, ça marchait très bien. Je pose la question, par exemple, on n'est pas passé à l'écriture comme les grands peuples auxquels on s'est frotté, les Grecs, les Romains, par exemple. Et puis, pourquoi on n'a pas évolué exactement comme les autres, par exemple, former un État et faire suivre à peu près leur cheminement, ou un cheminement semblable. Voilà. لا سقسينم يعني حوزايد خاطر ذا الصح لان ودي تنادين كثمورت ماشي حالك كثمورت لان ولا البرانين زرا تكون ذلو دكا ثورا لي موان التكنولوجيا اللي تواخذها من كندا يسوفي كتروح على لو ميكرو زريغ دا شو تخدم زريغ دا شو ديتنو الفون دا شو ديالو الفا وكنا دي عاون تاع مزيان في نعطي قبايليت ذي هنا لاندير ويد يخدمان يقدشن ماشي ولاش مي يمكن سكويد يسحي السفن ذي هنا سكوا كني وندو كولالا خاطر
ذوك اللي غير ويد يخدمن يقدشن ويد يتخممن يعني يتساكن يدرس لكن ما إلا ذا العاليت ايوا شو خاطر اسمالا تسمليلي اسمالا تسميفك افوذ الجهد بغي انا ما رافد لا تيكتين ذوال بعض يخدمن يقدشن امن كيني زمرا سرنو كني زمرا يديرنو تيقول تنسعر دير با il y a ponctuellement des choses qui s'organisent, mais ça reste au niveau. Il y a une journée, la conférence, mais il n'y a pas de lien, il n'y a pas d'échange véritable. Il y a وين يلهان قوياقي خاطر ما تقيم وحدك وين يقدشن يتسارون يخدمن يدرس ساكن ما إلا كل يوم نقوم ضيقيس. L'inspiration personnelle, des fois, aide. On a besoin d'espace aussi pour produire. On est à une étape où tous les gens qui produisent rendent public. Ça, c'est important. قارنت الغاشيه هنا دينين ما الا الها ما الا وجوند ذيس ما الا فان ورو فينا لا نكتمو سنين نيرتيد الغوري في الها الوينات صغارن هذه ولي مثلها ما تخوص ما وين هادي خدمن je sais pas une pièce de théâtre une chanson je ne sais pas préserver un patrimoine à travers la chanson le théâtre la peinture كاين يدي شدنا ريدرس c'est bon aussi mais des rencontres محسوبه كني تنتوالي داكي ولا شي ثنت ونكوني القبايل سي مازيغن خاطر نحواج السياغر ذا نتسمليلي تما ما كنا ما في اللازور ما تفاضل تفوض تصول شطوح وتصفض راه مانني هكا تقيم كان وحده ما تقابل فاذ النينم وحده ما اتسيتير دونك لا quatrième question oui il كان سينيم ديال مي الور كي طومب بيكينيك ايغار نكوني نقيم كان خاص يا اون غروندور مشاعث زيك نخدم لنا ولا ناض ناند فلانا هضرن ونقيم راه ونصور راه نارو ونصور نخدم هذا ليطا هكاكي سيتي لي دو اكس moi j'ai une réponse par rapport à ça parce que d'abord par rapport à l'écriture il faut pas d'un revers de main dire on n'a jamais écrit non c'est jamais juste MDA l'anouiyad massinissa يتساروا فينا il y a des exemples un des exemples qui a été transcrit qui a été publié il y avait un temple à Malte, le temple du dieu Junon Waqilisqaran, je m'excuse si les termes qui sont déformés. Il fait un certain moment, donc il a été reçu, etc. On va dire pourquoi il a été reçu. Il va dire qu'un cadeau. C'était une défense d'éléphant, donc l'ivoire, Emir Moucha, et Mitifka, et Oura Soufla. Ça c'est resté, c'est connu. Yoret Stéphina. Donc le cas donné de la défense d'éléphant a été transcrit en Tifina. Donc, et puis Massinissa, Moussani Tsero. Moussani Haddard Smazir. De ces discours Smazir. Et Wachou Tougadna Roman, Massinissa, c'est la question qu'il faut se poser. Il faut savoir que Massinissa a créé le premier État. Premier État à Mazir. Il a créé, il a structuré ses fonctions, son conseil de gouvernance, de gouvernement, etc. Et plus que ça, Massinissa a imposé aux Romains pour être leur allié, pour être leur ami. Massinissa, il avait même une puissance commerciale. Et quand il allait vers Rhodes et les autres stations grecques pour livrer, parce que l'agriculture c'est connu, il l'avait développé, etc., il avait même une flotte armée qui accompagnait, parce qu'il y avait des risques en mer, qui accompagnaient ces bâtonniers commerciaux, etc. Et plus que ça, il avait imposé, et ça on ne le dit pas assez, la première officialisation du libyque. Le libyque sous Massinissa, dans l'état de Massinissa, était une langue officielle.
il l'avait imposé, donc, y compris aux Romains. Et ça, c'est très important. Il avait continué à imposer le statut officiel. Donc, le premier statut officiel de Mazir, c'était Massinissa. Missipsa l'avait reconduit. Voilà, c'est pour ça que je dis qu'il faut être prudent. Dire qu'on n'a jamais, c'est pas toujours juste. Voilà. Quand je parlais d'écriture, je fais pas référence à des inscriptions anecdotiques ou à l'administration. Si on prend par exemple l'exemple de la civilisation occidentale, on prend l'Iliade de Homère, c'est parti à partir d'une oralité qu'il a transcrit. Et puis c'est à partir de là qu'on a commencé à produire des textes, des ouvrages, des livres que nous n'avons pas. Alors il y a un phénomène. Si par exemple, maintenant je veux lire quelque chose sur l'histoire de la Kabylie, je suis obligé de lire dans une langue écrite par des écrivains. Non, c'est pas juste. Je vais vous donner un autre exemple, parce que c'est l'histoire là aussi. L'Iliade et l'Odyssée, Homère, il a parlé de nous aussi dans l'Iliade et l'Odyssée. On ne l'a pas dit, je l'ai dit à Ottawa. Il a parlé de nous, il avait décrit la Libye, ce qu'ils appelaient le pays des Libyens, la Libye. Ils étaient étonnés de notre bien-être économique, pour rester dans... Ce qui se passe, c'est que donc nécessairement il y a quelque chose qui n'apparaît pas. Et pourquoi? C'est la question qu'on doit se poser. Il y avait Salluste, le Romain, qui était connu pour ses écrits. Un jour, ça parle d'une nouvelle discipline. C'était une nouvelle discipline dans l'esprit, donc qui allait être ce qu'on appelle les nouvelles disciplines universitaires, etc. À l'époque, la discipline c'est l'origine des peuples. Parce qu'il y avait une concurrence avec les Néo-Zéglines. Tout de suite, les Romains, par rapport aux Grecs, aux Imazirènes, hop, c'est Salluste. Salluste invente une nouvelle discipline, c'est l'origine des peuples. Mais il a une honnêteté extraordinaire. Et qu'il est là, il est non, mais tu dis il est souffert, c'est que c'est Impsal 1, qui est le fils de Massinissa, donc le petit-fils, non, le fils de Missipsa, donc le petit-fils de Massinissa. Voilà, mais c'est à nous aujourd'hui de replacer la vérité, de dire que la discipline qui s'appelait l'origine des peuples, c'était déjà Impsal 1. Et c'est Salluste qui le reconnaît. Et c'est dans un livre, excusez-moi de déformer une fois de plus l'intitulé, c'est Libri Punici, écrit punique, écrit par Impsal. Ah tiens, donc il y a déjà un livre, il y a une écriture. Pour moi, ce qui s'est passé après. Donc pour moi, il y a des preuves qu'on a produites, on a écrit et on a donné, et les autres l'ont reconnu. Il y a eu le phénomène de Carthage, il faut l'étudier avec précision. Carthage, c'était quoi? La semaine romaine, les Carthaginois ils ne se sont pas contentés de prendre, de les dominer, de les mettre sous leur domination. C'est différent. Pour moi, c'est différent. La salagir. Mais les mais maintenant, je te domine, non. Pour moi, s'ils avaient décidé de brûler Carthage, il y avait des raisons. Et comme on était en concurrence, il ne pouvait pas lui livrer une guerre, elle aurait été incertaine. Massinissa était une force considérable sur le plan politique et économique. Gent l'allié, leur ami. Mais après, bon, dans l'histoire, mais pas Massinissa. Donc pour moi, qui me dit qu'il n'y avait pas tous ces livres dans tout ça, dans la fameuse bibliothèque de Carthage? Et quand on trouve Impsal a écrit, Salluste a reconnu, Massinissa transcrivait, donc il y a trace. Voilà, c'est pour ça qu'il faut rester prudent. Il y a des citations des différents écrivains de l'époque de l'Antiquité qui faisaient, c'est-à-dire qui allaient donner en référence par rapport à des sujets particuliers ou oui, des sujets précis. Tout à fait. Des textes qui faisaient référence au point de vue historique à Impsal, par exemple, oui, oui. Ou plus tard avec Juba II. Oui, Juba II. Beaucoup d'écrivains qui
faisait référence Absolument. énormément à Jules II. تلميذ احمد باكين دانو يمبا ولا فين بون كارتاج كي يديو لي اسمك ديال في العنايه باسكو سي كارتاج كي سي لي بيربان كي اون في كارتاج سي امبورطون وفات يحكوا ثورا بور اون سامبل ريزون في الوقت دوطون بلوس لا دي يوتيوب دونك هاد السواليم سي اون هيستوار تري انتيريسونت ا كونيتر